Паян ҫуллан пӗрремӗш кунӗ шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланать. Юханшыв таврашӗнче вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннипе пӗрлех пулӑсем вӑлча сапнӑ вӑхӑта шута илсе ытти ҫирӗп саккуна та тимлемелле. Ҫакна транспорт полицийӗн хастарӗсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Моторлӑ кимӗ хумсен сирпӗнӗвӗнче асамат кӗперне чӳхентерсе кулленхи тӗрӗслеве васкать. Ҫапла майпа ҫул-йӗр полицийӗн инспекторӗсем хӑйсем тӗллӗн тата ОМОН ушкӑнӗпе пӗрле кашни кунах Атӑл тӑрӑх пулӑҫсене йӗрлеҫҫӗ. Саккун тӑрӑх Куйбышев шыв управӑшне кӗрекен юханшывсенче ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен, Шупашкар ҫывӑхӗнче ҫӗртмен вуннӑмӗшчен пулӑҫсен ҫирӗп йӗркисене пӑхӑнмалла. Хальлӗхе вӗсен ҫыран хӗрринчен кӑна пӗр вӑлтапа пулӑ тытма юрать. Леска ҫине вара икӗ йӗп ҫаклатма ирӗк панӑ. Ҫак вӑхӑтлӑх чӑрмава пулӑҫсен ӑнланмалла. Атӑлра пулӑ сахалланса пынине шута илсен вӑлча сапнӑ тапхӑрта вӗсене аталанма памалла. Ҫавӑнпа та халӗ йӗрке хуралҫисен канӑҫ та ҫук. Тӗрӗслевӗн усси вара куҫ кӗрет. 2020 ҫулта транспорт полицисен сотрудникӗсем браконьерство статйипе 74 преступлени учета лартнӑ, тӑватҫӗр ытла ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Кӑҫал вара йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем сахалрах. Ку вӑл рейдсем ирттернипе те ҫыхӑннӑ. Полици ӗҫченӗсем уйрӑмах сӗрекепе пулӑ тытакансем ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тунине палӑртаҫҫӗ. Ҫак рейдра вара ун пек тӗслӗхсем асӑрхамарӗҫ. Ҫыран хӗрринче пулӑ тытакансен те аллисенче пӗрер вӑлта кӑна, тытнӑ пулли те сахал. Саккун пӗлмесӗр йӗрке пӑсакан пӗрремӗш пулӑҫ Сӗнтӗрвӑрри ҫыранлӑхне ҫитсе пынӑ чух куҫ тӗлне пулчӗ. Инспекторсем ӑна асӑрхаттару пачӗҫ. Пулӑҫ хӑйӗн йӑнӑшне ӑнланса йышӑнчӗ. Пурне те пӗлмен, нарушать не буду. Атӑл тӑрӑх каялла ҫаврӑнса пынӑ чух пӗр утрав айккинче йӗркене пӑхӑнман тепӗр пулӑҫ курӑнса кайрӗ. Подожди, подожди, не заводись. Патне ҫитсен кимӗри арҫын аллинче вӑлта курӑнса кайрӗ. Ӑна вӑл инспекторсен умӗнче васкаса пуҫтарчӗ. Ҫумӗнче вара уҫса ӗлкӗреймен сӑра кӗленчисем пур. Ку хутӗнче те инспекторсем йӗрке пӑсакана саккун ыйтнине асӑрхаттарса килне ӑсатрӗҫ. Ҫакӑн евӗр рейдсем халӗ Атӑл тӑрӑх тата унта юхса кӗрекен юханшывсем ҫинче кашни кунах иртеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене кашни тытнӑ пулӑшӑн пин тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.